Xi fikile nkava va nga heti, xi fikile nkava va nga heti, xi fikile nkava va nga heti, xi fikile nhwana wa ku phapha. Xi fikile nkava va nga heti, xi fikile nkava va nga heti, xi fikile nkava va nga heti, xi fikile nhwana wa ku phapha. Tatana Mkhekhe. Tatana Mkhekhe. Ahe buti Ngo yini ngo teka tichaka ala khanyaka kona ndi faka hanga ka ntima na. Oh, i ku tichaka leti ta silika ti tele ngopfu laha handle. Se I don't wanna see them. Se ni lava ku ti teka ni ti faka le vunyameni, a na ha lava ku ti vona laha handle, ti thyakisa ngopfu, wa ni twisisa. Se ti laveka ku ti humesiwa. Oh, ti humesa, a swa ti humesa kahle kwalani. Se swo yini manje? Ya ko. U la nghena ni swibacabacca swa tintangu swa wena kumbe swijombo kumbe swipacupacu yini, a u nga ku kwazi ku nghena na tizinto zakho mani, swo yima rana. Ma swi a ni hale ndlwini ku thyakini ni. Hayi, ku thyaka nga hi ndlela yeleyo u swi lavisaka swona, u nga nghena ma hi disturb, hi la ku va busy ni makaya hina hi clean, u nga nghena ka. Ya, ei, ma hi khumela tintangu na. Ei, wa tiva. Hey, hey, swo yini i ndhumba leni va nghena na ndhumbeni va makhosisa mani. Loko nghena ndhumbeni ku makhosi downwards mani, swo yini mara na. Makhosi, ei, that's a band ma bring forward kwala tindhumbeni na. Ma bring forward, tiva ni bring forward ku hina hi nga kula na vo pava Chinese. Ei, wa tiva. Ya. I ku Nkomo. U ni kuma ni heta na ku nwa na soda water. Oh, ei, kha ni lava mani, na me ni ta ya la ni kwa swa gala soda water ni yi vonile nghena nkarhi lowu. Yi nghena. Oh, hambileswi a nghenanga hi nyangwa, yi nghene hi fasitere. Wa yi lava? Na yi lava. Okay, loko hi khuluma hi swa dawuda, hi khuluma hi swilo swin'wana swa lula ngopfu. Ku nga va timbilwana laha ku mi komba swa ka mi chumu la ka yena. Mati ma kona. Mati. U to ma thye vito. Ya. A swi na mhaka. Ya, ntano na, U nwa. ntanano. Hey, Nkomo, swo yini va ku sola ka heta mati ya mina mara na? Ya, a no. Mati lawa ya fanele ni hlamba hi wona vhiki ra vhiki leri taka because sweswi ni le fasting a ka ni nga hlamba, ni vona na wena ndi nun'hwela ngopfu. Na ku twa u za nun'hwela, loko a hlaya leswiya swa mati ya wena ni nga nwi musi la ku hlambi swona. I swa mati i soda water leyi. Swa fana te ni ta ti chela vito, I mati lawa ya special lawa swi ni ma kume selini loko ni ma xava lawa. U nga ni byeli sweleswo. Se date ni Hey, u nga ti ta tolovela la ndlwini ya mina. U sala ku khuluma leswi u nga tela swona la, u ta tshika ku ta u ta ni holovela. Ya, i. Tshama man. Tshama. Hey, tshama laha mbedweni. Tshama kwala nga ta etlela kwala. Tshama la man, i xa tshameliwa xilo lexi ka swo kumbe u lava hi ku fakela swiponci swa masofa. He? Tshama, tshama ke. Se swi le henhla swo hi tolovele. Hey, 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 hey. Swa u etlelela sangu we, tshama la, tshama la, u nga ti u ta hi endla nga ku u betere, a wu betere we. Ni nga ta etlela kwala. U nga ta etlela yini? Nkomo, ha u nga ti u ta ni hlupha man. Ya, ei. Eish. Ya. Ya, Nkomo, ndzi kuma ndzi le ku hungaseni se. Ku na ni music a ni wu chaya. Ya, ya. Music wa lava va ku u kahle ngopfu. Wa wu. U khipa na stress lo. Wa wu. Lo khipa stress. Mara a nge ni ndlulwe. U ri A nge ni ndlulwe. Raymond. Raymond a nge ni Hey, me baba Raymond lexi xa encourage xi ri nga sambi tinghwazi u nga compare ni demand. Ni nga compare na xona, ni fana na vona leswi va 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 ni wenza mina. Hi ri vavanuna u nga hi dyondzisa yini? U nga yimbelela wena? Ni nga yimbelela mina. Vanhu va ku fana na n'wina mani, teka ball pen mic hi twa. Ya, ya. Hey, ya pasisana leyi, u yimbelela so u nga yimbeleli Ni ta mpfuni. ni ta yimbelela swa ku pasa, hambi u tsala wa pasa. Yimbeleli wena swa u nga yi ndlula demand. I Raymond Kanyathi lexi. Kambe ni ba ya rirhandzu. Loko u lava ku bata marhandzu. Ya. Ya, hikuva tintombi ti ta ku twa. Ya. Yimbelela, ti ta swi twa hi swona. Ey, faka abantwana, ey, khiphe majita. Hey, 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 faka abantwana ukhiphe majita. Swi ma, i ma wa nhwana wa nga ta tsakisa hi sweswo. A na hi khipha. Yimbelela hi tinghoma ta vo Beyonce, ta ku nandzika, ta ku loko u yi yimbelela, u twa mbilu leyi yi va hi ndlela yin'wana. Wa ni twisisa? Ya. U nga yimbeleli mhlunya wa wena. Yimbelela tinghoma ta marhandzu, ta ma softies. Wa ni twisisa? Baby, vuya ni ta khoma. Tisa la ball pen mic. He la. A wu nge yimbeleli u relaxile. Loko yimbelela hlava u manya la. Enkolo lowu langusele henhla. Hi nga ku yimbelela hi goma. Hi goma. Baby wa mina ku tsatsa. Hayi, hayi, hayi. Baby wa. Ni n'wi dlulile wena. U ndlule mina? U yimbelela ku le kerekeni. Hawu, hela. Hi ri, wa. Ni ri mehe ta marhandzu leti ta kereka yi. Loko yimbelela le kerekeni ta ku Jehovha xi dlaye Sathano. Kasi yini futhi na xona lexi? Xi xa kona. Lexi. A wu xi tivi lexi? A ni xi tivi. U vona nga ku yiwa? Lexi. A hi TV? He vanhu. He, TV. Eh. Mi mi kule hi minkarhi ya ma hard target, isn't it? Lexi i laptop. Ya, hi laptop khale ti tirhisa le mintirhweni ya hina. Mara u nga xi tivi. Hayi. Hawu. Mhani a nga tirhisi ti-laptop. A mi tirhisa yini? Hi kombela mi tirhisa yini? Hi tirhisa ti-lockdown, lockdown a ne. A ku na lockdown la misaveni, u tiva yini hi lockdown? Milomo ya ni xi twa, a hi tshike. Hi lexi, a ku na ti-lockdown, u khanga u vona va ku lockdown wena xilo lexi. Eh. Hi ndlela yini? Ku nga endleka yini wa ho. Wena u zuki laptop xa u veke henhla ka fridge. He wena, i khabiti ra ku xongisa yindlu leri, u nga yi viti fridge leri, wa ni twisisa? U ni twa kahle? I khabiti ra ku xongisa yindlu leri. Wehe lexi i a xi TV nana and a hi lap down i laptop. I laptop xa u veke henhla ka fridge and. Se kasi wehe laptop down leyi u tivaka yona yi ta hi kwini? Yi lombi ku komba. Hi leyi you are free to do whatever hi leyi teka u lomba hi leyi. Hawu wanna. Kasi u endla yini loyi? Ah. Ya vona i lap down loko se yi ri laha hansi laniwani wa vona. Wena laptop yi xakile henhla ka fridge. Loko yi ri downwards njhe loko makhosisi laptop down. Ya. Ya, hey dankie man. A ni nga swi tivi. Ya. Munhu loko a ri na wehe wa gain a ngo lahlekeleriwa ya groza ntsena. Ya. Ya, so u nga famba mfo. U nga famba, u nga famba, u nga famba. Inkomu ku hi ta mi ta hi byela ku lap down loko mi xi veka ehansi. Ya, mhaka mi yi vita hinkwayo minkarhi yi ta mi dyondzisa yini? Swigevenga swa ku fana na n'we a hi swi lavi ngopfu, mi nga fambafamba nkomo. Hi khensile ku hi hetele mati, swa khenseka, Xikwembu xi mi katekisa, xi mi nyike mikateko. Na wena misava mikate ya kahle, hambi mo hi hlongola tindlwini ta n'wina swa fana se hi nwile mati. A wu tele mati. E-e, a ni tele swo dya. Kombela ku famba famba, kombela ku famba famba. Ah, swi na mati. www.bio.